A twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above. Ay! Tayo ka, dali. Tuturo mo daw yung mata mo. Dali, Dali tayo. Asan yung eyes? Beautiful eyes. Nasaan yung beautiful eyes ni Sid? Ay? Asan yung mata? Ay, yung nose. Nose. Ayun. Ay, yung teeth. Ay, yung dila daw, lilinisin. Nasaan? Ayun. Ay, lalamunan. Nasa lalamunan. Ayun. Paano kumain? Paano daw kumain? Paano maligo? Paano daw ligo? Ay. Paano daw maligo si Sid? Ay, puso. Kakanta ko. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above and touch the sky, like a diamond in... Hindi bababa. Naka-short na ba? Ay, mag-short ka daw, Sid. Oo. Ay, sino daw mo to? Si nanay. Ay. Hi. Ganda naman ang bata. Hi. Flying kiss. Yeah. Yun. Wow. Takutin mo daw si tita. Wow. Takutin mo. Ay, sakal mo na lang. Sakal mo. Ay, sakal eh. Tatawa. Pagtawanan mo si tita. Ay. Yung buhok nga kasi. Hindi ka bababa, dyan ka lang. Sabihin mo yung bangus sa paborito na Sayaw ah. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Oh. Gigil. Nagigigil ako sa'yo. Ate mo si Ama. Nagigigil ako sa'yo. Si Ama. Asa si Ama. Dahil mo si Ama. Si Ina nga, Josie. Kaya mo, Josie. Dali. Kaya mo, andun na. Diba? Game. Kaya mo sila. Ay, smile lang. Smile. Pipicturean daw. Umiti ka na. Tulala ka na naman sa labas. Smile. Waki daw, waki face.